Éier dem Herrgott a Fridden de Mënschen op der Welt. Chrëschtdag, e Fest vu Fridden. Wéi geet dat zesumme mat dëser Pandemie an all hiren Auswierkungen? Wéi geet dat zesumme mat Aarmut an Honger op der Welt? Wéi geet dat zesumme mat bewaffent Konflikter an der Welt? Mä dee Fridden, deen d'Engele verkënnegen, ass reell, well den Herrgott ass Mënsch ginn, fir no ze sinn bei jiddwerengem vun eis, fir eis Erléisung ze bréngen. An dee Fridden, dee geet dann an eisen Häerzer un. Dee Fridde kréie mer geschenkt an dee Fridde musse mer selwer maachen. Dee Fridden ass e Kaddo a mir si selwer fir dee Fridde verantwortlech. Jo, et wier esou schéi, léif Leit, wa jiddweree vun iech dëse Chrëschtkaddo kinnt kréien. Fridden am Häerz, keng Angscht, well mir sinn erléist, well Gott ass Mënsch ginn. A loosse mer dat maachen, wat an eiser Verantwortung steet, fir dass dee Fridde reell gëtt. A wann ech Fridden a mengem Häerz hunn, dee Fridden, deen ass ustiechend, dee kënn een da weiderdroen. An et wier jo esou schéin, wa mer e Lëtzebuerg hätten, wou Fridde wier, wou d'Leit nees frou wieren, wou d'Leit och erléist ausgesinn. Dat wënschen ech Iech vu ganzem Häerz, e ganz schéine Chrëschtdag Iech alleguer.